Nyob zoo na ib tsoom viv ncaus thiab tsoom phooj ywg na. Hnub no ces wb tuaj mus tua qaib qus tuaj txog pem roob no, ces ib tug qaib qus tab tom qua tim roob no tuaj. Qua muaj ntsis deb ces seb puas hnov qua. Qua puag tid tuaj lawm na. Wb tuaj txog pem no ces kuv nyob ntawm kev ntawm roob no ces tus txiv tsev kuj mus nyas rau sab tid na. Puag ta wb tuaj ntxov ntxov ces tseem tsaus ntuj na, tsam no ces pom kev li lawm os. Kuv los nyob saum ib lub roob siab siab puag saum no tos, ces nws mus nyas qaib qus rau puag nram lub roob puag nram lub vos hav nram no na. Tuaj yos qaib qus puag nram tej kwj ha no na. Puag nram tej vos hav teb no ces lawv yeej ua teb tas tib si na. Tshuav koog puav nyob rau puag tim tej no. Ces muaj ib tug qaib qus qua qua nram no tuaj ces nws ua puag nram no na. Ib tug qaib qus qua tim cov ntoo tim no tuaj na. Ib tug qua pem tuaj, ib tug qua puag nram no tuaj thiab na. Tus qua puag nram vos hav nram no tuaj. Qua qua nrad tuaj sis tsis paub tias xyov nyob ncaj qhov twg na. Nws puag nram lub vos hav deb deb puag nrad thiab. Qua nkaus puag nram hav tej do nrad tuaj xam tsis pom na. Qua puag nrad tuaj kiag na. Zoo nkaus li uas qua kiag puag nram lawv qhov liaj uas hav fab ntsuab puag nrad tuaj na. Wb mus ib tav su no ces thiaj mam los txog tsev na. Pas ntxov kawg li ces tsam no twb yog tav su dua lawm. Tsis pom qaib qus li na. Hnub no ces mus txog pem no, qua pem roob no, mus txog pem roob ces ho qua puag sab tid tuaj ces mus tsis pom qaib qus ces tua tau ib tug poj qaib qus xwb na. Tua tau tus poj qaib no thiab de tau tes nplooj tshuaj no xwb na. Tes nplooj tshuaj no ib txwv cov laus tias yog nplooj qhwv yeeb no na. Ces teb chaws nram no los kuj muaj thiab, tej qhov kuj tsis muaj, tej qhov thiaj li muaj. Tag kis no ces thiaj mus pom pem lub hav pem ho muaj ob peb tsob no ces tus txiv tsev thiaj ho de tau ib pob nplooj qhwv yeeb los tau noj tshuaj na, thiab tau tua ib tug poj qaib qus xwb. Ces los peb lam saib tus no ua ke xwb na, tsoom phooj ywg thiab tsoom viv ncaus na. Ib ob hnub es mam rov qab mus seb puas muaj li cas ces mam rov qab tsom rau nej los saib os. Tau tus poj tab tom mos tab tom qab qab ntag na. Tus poj qaib no nws kuj rog rog kawg thiab os, puv puv hauv siab dawb paug na.